Pour une dernière fois, j'allais me renseigner et n'eus même pas besoin de déranger l'hôtesse, ayant auparavant repéré où elle prenait ses informations concernant les heures d'arrivée des avions. Après avoir lu sur leur écran qu'il ne restait que 5 minutes avant le prochain arrivage, je me dirigeais vers la baie vitrée afin de voir débarquer cet ami François. Ah, le voilà quand même. Il était bien présent cette fois-ci et n'avait pas changé. Toujours un peu frisé, une chevelure de couleur noire, quelque peu désinvolte, avec une vague au milieu du front. Lorsqu'il m'eut rejoint, il m'expliqua son retard. Il me fit comprendre que cette ligne interurbaine était à comparer à des trains directs voyageant de Lausanne à Yverdon, partant régulièrement toutes les 10 minutes, ou encore chaque fois que le plein de passagers était fait. Si ce jour-là, la circulation sur les routes était si dense et les avions si chargés, c'était simplement qu'il s'agissait d'un jour férié et que les Espagnols en général, et François en particulier, voulaient tous se rendre au bord de la mer. Après qu'il eut récupéré ses bagages, nous nous rendîmes à la voiture où m'attendait une contravention pour stationnement en zone interdite. Contravention qui, à dire vrai, ne me coûta pas cher, puisqu'aujourd'hui encore, jour où je compose ces lignes, le 13 mars 1980, elle se trouve toujours sur mon tableau de bord, non payée. À défaut d'une carte postale, je la garde en souvenir de mes dernières vacances à la Costa Brava. Sans attendre le retour du contractuel, qui aurait pu nous causer des difficultés, nous quittâmes l'aéroport, puis Barcelone, pour nous diriger vers Playa de Haro. Nous bavardions depuis déjà quelques minutes quand il attira mon attention sur une voiture que l'on venait de dépasser. « Tu as vu qui c'était dans cette voiture ?»« Oh non, j'ai bien assez à faire à regarder mes écriteaux. » C'était José Luis de Villalonga, l'acteur de cinéma. « T'es sûr ?» Puis c'est lui qui conduit sa propre voiture, il n'a pas de chauffeur. Il faut croire que non. Tu sais, il y a tellement de nombreuses villas sur la Costa Brava qui appartiennent à des acteurs et à des gens célèbres. Ainsi, de fil en aiguille, nous parlâmes de cinéma, de cyclisme, de notre avenir et de notre passé. Pour terminer, lorsque nos sujets furent épuisés, nous nous contentâmes simplement de parler de la simple réalité. Bajo un sol maravilloso y frondoso verde pinar, muy luciente y atractiva, Costa Brava sin igual. Es por vos muy primorosa, codiciada es cada que y un jardín lleno de rosas, rosa hermosa que es vejez. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Como puerto de la selva, sugestiva, angelical, la escala pintoresca y ampuria señorial. Bagur tiene sus arrieras, aigua freda y fornel, aigua blava y satuna, forma norma de mujer. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Amarillo como Yafrán, la arena sanbarinas, San Citina, San Sebastián, perfumada y cantarina, Palabón, costas de mar,
Playa de Aro, Zagaró, San Feliu de Quición, y también lloré de mar. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Isla me das un encanto, titilante estar aquí, y por fin Blanes mi canto inspiró con frenesí. Así es la Costa Brava, flor galana, rosiclé de la España catalana, admirada por doquier. Sol y mar,